Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Tütün eker der, yüzüm asrar der, alma, armut asrar der, episini bularnen oğraşır der. Sartovoy armutlar, almalar, türlü-türlü neler, türlü-türlü sortlar. Onda iskelemiz var, iskele uzun, onda kater kelirdi. Men bütün vaqıt o iskeleniñ üstüne vagonçıqlar kelip, bu işçiler bu meyvaları yaşçikçiklere upakovka yapıp, katere yüklep, Moskvaya. Toylar gece damlar üstünde olurdı. Bizim köy halqı öyle yahşı tanışlar, dostları, neleri olsa, bala doğdıqta nişanlarlar onı, başqası almasın dep, araları coyulmasın dep, dostluqta öyle bir adet vardı bizim köyde. Cenkten evel 6000 adam yaşardı. Pek balaban, pek birlik bir köy edi balam. Pek muabbet yaşardı. İç ta hırsızlıq, yolsuzlıq yoq edi bizim köyde. Em bizim köy öyle bir köy edi, iç ta yamanlıq bilmezler. Köyden qız çıqarmazlar, köyde qız, başqa yana qız bermezler. Pek muabbet qoranta. Menim babam pek büyük usta edi, ağaç ustası edi. Bütün Üskütü ögretirdi, bütün neni. Onı aldar kiter. Mına şimdi nasıl hırsızlaylar adamları, babam öyle alıp kiter, attar. Coydılar babamı. Men kördeş körüşüvlerine men yüregim ağrıy milletimi körmeye, sırlarını sırmaya, dertlerimiz dertleşmeye. Nu, tapışmayırım, adam özüme lâyıq. Keçirmeye kerek, halqımızı añmaya kerek. Halqımız pek sürgün oldı bütün yerlerde. Şto bu Üsküt köyüne yığılsınlar, bir-birlerinen körüşsinler, bir-birinen sağ-selâmet laf etsinler. Biz bunda plov pişirerek, qardaşlar, qomşular, episi, episi bunda. Episi çoq sağ olsunlar, episi keldiler. Açma da yarem pencereni, esmesin yeller.